cium wanita, itu dosa kecil bisa gugur dengan sekali wudu. Itu yana, itikar, mengentengkan hukum agama jika dosa riyu. Mube, kadang-kadang dikhawatirkan jika murtad. Jika murtad, na'udzubillah min dzalik. Jadi bebas. Kala ikhulah Nabi bagi Fatimah, kumi ilah hudiyatika, jadanglah kepada hudiyah kata, washadihi, dan perhatikan isi hudiyah. Ini perhatikan langsung ke Mbak Devi. Nabi. Fa'innahu awalu qatratin, karena bahawa sungguhnya pekerjaan dengan satu tetek, dengan permulaan tetesan daripada darah hudiyah, dipampun bagi kata, masalah min dunubiki, barang yang kalewat daripada dosa kata. Dengan takalan, darah pertama menteng buat kurbunya yang kalian pun dosa tu bina yang kata buku ikut ini betulah cik umpuh yang tadinya adalah untuk tarhib tarhib pegemar kan tarhib untuk pegemar tarhib untuk pegemar bakti kurbun kan hadinya untuk penteng-teng hukum dosa sehingga rejon ini jenaji buku dosa tapi kurbun apa kau boleh dosa. Pupuk juga tak apa-apa, nak si kerubun tengah. Pupuk kan pupuk nyawa kan, hijab baju di kerana aku nak si kerubun tengah. Bina dah tak salah pak. Salah pak amin dunia biki, mendung kena oleh Nabi. Kalian kita tak ada orang mana. Nyan dah sarayu. Ihtiqar bisyari. Pihina syah. Pihina syarat. Apa hadis yang ditunjukkan untuk penggemar sesuatu, hanjit untuk mengentengkan syari. Syariat. Bahari mengentengkan syariat. Nyan le, tak ada salah. Pegahlah kitab. Sehingga ada tu wuduk lagi dosa lagi kudu bahu. Pada tadi kuiru menancing tu tu wuduk. Kini sudah cium ini anggap sehingga kan dosa kecil. Dosa kecil cium wanita apa wanita orang lain wanita kubla cium wanita itu dosa kecil bisa gugur dengan sekali wuduk itu yana itikar mengentengkan hukum agama jika dosa riyu. Mube kadang-kadang dikhawatirkan dia kemurtad. Dia kemurtad. Alhamdulillah min dzalik. Jadi benteng-benteng kama wate ta baca fadilah ilmu. Fadilah ilmu, fadilah kurbun, fadilah wudu. Fadilah ilmu ta duk mentan dapat jebu ngau rumah lep. Kau be mpun dah tapu. Bu dah sabna tapi tahu rumah lep nak tapi bu tiga kata. Yang ka benteng-benteng aga. Benteng kama.